Khuluma iqiniso, uthando lwakho luhamba nani? Angilele ezinjulwini zobusuku ngilalela uthando lwakho lisocongana njengenjwili yamanzi ezizibeni esijulile. Ngilalela ukukhala kwezihlonono zokuhlwa, umsindo wezinyendle imkhulungwane kanye nokukhonkotha kwezinja phakathi kwamabili angilele. Ngilalela okusaketshezana unoshukela ozwakala usuku okhakhayini wehle ngesiphundu usabalale ngomzimba kuphethe ukubo eziqwini zomzimba qede kwehla unyembezi olubandayo luze luyogqoma phansi. Kuthi kusenjalo ngizwe ngathi khona into omemeza igama lakho. Ngithi ngiyalalelisisa ngilula indlebe ngivele ngizwe iphunga lakho lidlula ngendlela emnandi emakhaleni ami, inhliziyo yami ivele ishaye ngamandla. Ngizithole ngikhuphula amakhala sengime izinyawo ngivala amehlo. Ngihogela indlu yonke ngifuna libuye okwesibili lingithinte kamnandi ngendlela elingithinte ngako ukuqala enhliziyweni. Luthi iphunga ngigcine sengiguqa ngamadolo ngikhala izinyembezi. Ngakhumbula isikhamba usekho eduze kwami. Ngizwe iphunga lakho ngoba usuphila ngaphakathi kimi. Sithandwa sami khuluma iqiniso, uthando lwakho luhamba nani? Ngisho ngoba ngazi noma kusewuthando noma sekunomthambo ofuna ukugqashuka enhloko yami. Ngisho ngoba lolu thando lubila ngaphakathi luze luyochitheka ngaphandle njengomqombothi. Lungishaya do re mi fa sala ti do njengekinothi. Lolu thando lungivulela amasango ngawabona amasango ezulu ngisemhlabeni njengabazalwana abasindisiwe mabezwa kukhala ikhibhothi. Lolu thando lumnandi ngendlela ebuhlungu, kuthi makuba buhlungu kube mnandi kakhulu. Ngizwe ngathi lendlela engikuthanda ngayo angiyithandi ngoba mangicabanga ngawe ngiyakhala. Kungani ngikhala? Ngoba kumnandi ukuthandana nawe. Ngabe leli themba engilithwele ngeqoma ngawe ngabe yithemba lamathemba na noma yithemba eliyongiphelelisa emathuneni ngilinde imali engekho la? Ngabe leli themba engilithwele ngeqoma ngawe ngabe yithemba lamathemba na noma yithemba eliyongiphelelisa emathuneni ngilinde imali engekho la? Khuluma iqiniso sithandwa sami. Mina ngiyazazi anginandaba nolusuku lwesithandani. Kodwa ngizizwe ngathi ngingakugeqela amagula ngikutshele ngendlela engizizwa ngayo ngaphakathi kimi kulolu suku lweValentine. Ngoba bengingalazi uthando ngakahlangani nawe. Ngaze ngothando mhla ngikubuka emehlweni ngase ngibona konke engikudingayo empilweni kuphelele kuwe. Nginokucabanga isikhathi esedlule kuzo. Ngizithole sengihleka ngedwa ngingadakiwe. Nginokukhala ngingashayiwe. Ukuhlangana komlomo nomunye umlomo akusho lutho until uthole umlomo womuntu omthandayo. Ukusingatha umuntu ngezingalo zakho umbeke esifubeni zakho umshushuzela akusho lutho until uzithola ubamba umuntu ophila emaphusheni akho kuphela. Iphupho liyohlale liyiphupha until liyafezeka. Uthando bekuyigama nje kimi ebelingasho lutho. Kwaza kwaba ngalesikhathi ngihlangana nawe ngalizwa lishiwo wuwe kimi kwaba ukushintsha kwempilo yami kwaba ukufezeka kwephupho lami. Awukho umuzwa omnandi ukudlula ukuzwa umuntu omthandayo ethi uyakuthanda. Alikho igama elingachaza ngendlela engizizwa ngayo ngawe. Ukube ngikuthanda kancane bengizogeqa amagula. Manje uthando lwakho luningi lungiqeda amagama. Bathi ayikho indlovu esinda umboko wayo, kodwa uthando lwakho seluyinkinga enhliziyweni yami. Ngicela ungadlali ngami ngiyakuthanda. Ngicela ungacabangi ungilahla ngoba ngizolimala. Ubuhlungu besicathulo buzwakala onyaweni kanti ubuhlungu bothando buzwakala enhliziyweni. Ngicela ungibekezele nami ngizokubekezelela ngoba uthando luyisiqalo nesiphetho konke lokho kuphaka nendawo akusho lutho. Ngithi ngicela ungibekezele nami ngizokubekezelela ngoba uthando luyisiqalo nesiphetho konke lokho kuphaka nendawo akwenzi sense. Ngikhuluma kanjena nje ngoba ngiyazi ukuthi umphefumulo unayo indlela yokuzipholisa amanxeba. Inkinga isale engqondweni nasenhliziyweni ayifuni ukwamukela idlulise. Ngikuthanda ukudlula igama elithi uthando. Ngikuthanda ukudlula izenzo zami zothando engizenzayo ukukubonisa uthando. Ngiyohlale ngikuthanda. Noma ngabe uthando sebelibhixe ngodaka abadlala ngalo langcola ngiyohlala ngiseduze nawe ngikuthanda kuze kube sekugcineni. Noma ungathi angizibulala ukuze uzobona uthando lwami, ngingasiphosa esitimeleni uthando lwami lubone ngamehlo lubomvu lugcwele ujantshi wesitimela. Bengingazi ukuthi ayikho imvelo emhlabeni edlula uthando until ngihlangane nawe. Mangihlangana nawe ngachazwa isimali sakhe esihle nobuso bakho buhlale buchichima injabulo nothando. Kodwa inhliziyo yakhe inothando nokuthembeka enakekela enesineke. Isona sizathu esenze ngifuna ukuchitha imihla yami yonke yokuphila kwami nawe. Bengikuthanda izolo, ngiyakuthanda namhlanje, nakusasa ngizobe ngikuthanda. Ngikuthanda nsuku zonke, bengikuthanda izolo, ngiyakuthanda namhlanje, nakusasa ngizobe ngikuthanda. Ngithi ngikuthanda nsuku zonke. Silapho sikhona ngenxa zokubekezelelana. Ngiyathemba njengoba ngikuthanda nawe uyangithanda indaba okubambezelelana. Noma sengingafa namhlanje, sengikwenze konke emhlabeni ngokuthola wena nje. Mhla uzwa kuthiwa ngisakuthandi, ngiyocela ufonela abomshwalense wami batshele ukuthi angisekho emhlabeni. Khuluma iqiniso sithandwa sami, uthando lwakho ngithi lihamba nani? Ukwazi insele enkandla emahlathi amnyama.